Cerita ini tentang Seto Dewa atau yang kerap disapa Teto, seorang anak kolong yang berpendidikan tinggi. Anak seorang kepala garnisun 2 pada masa KNIL Belanda, berpangkat letnan. Maminya, Maris, adalah keturunan Indonesia Belanda. Teto sangat bangga pada ayahnya. Dia juga bercita-cita menjadi tentara KNIL Belanda seperti ayahnya. Teto sangat terpukul ketika Jepang datang dan menangkap ayahnya, bahkan hampir dibunuh jika ibunya tidak menuruti kemauan Jepang untuk menjadi wanita penghibur. Weh, untuk apa kalian datang ke sini? Apa Anda bilang? Negara ini sudah menjadi kekuasaan kami. Namun, apa itu sudah kuasa Anda untuk mengusir Belanda? Percuma Belanda ada di sini kalau hanya bisa menyiksa pribumi. Lalu Anda, bukankah itu hanya propaganda semata? Lebih baik Anda menyerah sekarang daripada kami menyingkirkan Anda seperti Belanda-Belanda itu. Jangan lakukan itu, Tuhan. Saya mohon. Saya akan lakukan apapun asal Anda jangan bunuh suami saya. Walaupun menjadi wanita penghibur, Saya akan lakukan apapun. Kareo Tikamaru. selamat siang. Saya diperintah oleh Mayor Verbruggen untuk menjemput Anda untuk menemui beliau. Perluannya apa? Alah, ikut saja. Yalah, aku tidak mau. Kamu sudah datang gitu? Ada apa Mayor memanggil saya? Saya ingin mengangkatmu menjadi letnan karena kamu tahu banyak daerah Jakarta. Saya akan melaksanakan tugas Mayor dengan baik. Ini ada dokumen yang ditunda. Apa ya? Ini dari mami saya. Bagaimana kabar kamu itu? Mami saya sudah tiada. Oh, saya terus buka cita. Wayai, kiriman. Atik, apa kamu tahu kabar itu sekarang? Tidak tahu Mbak, aku sudah lama tidak berhubungan dengan Mas Teto. Apa kamu masih suka padanya? Tidak tahu Mbak, Atik bingung. Mbak harap semoga dia cepat kembali. Tapi dia sudah mengkhianati kita Mbak, dia membela Belanda. Jangan salahkan dia, pasti ada alasan di balik ini semua. Bagaimana kabarmu, Teto? Sudah lama kau tidak memberikan kabar kepada kami. Bagaimana kabar istrimu? Seperti itulah Bu. Masihkah kau mencintai Ati? Entahlah, padahal zaman sudah berubah. Teto, Ati, aku rindu padamu Mas. Apa kamu mau tinggal di sini untuk beberapa hari ini? Mungkin kita bisa bernostalgia kembali. Tidak baik, Teto, menolak permintaan orang yang sedang berbahagia. Ya Mas, tinggallah untuk beberapa hari ini. baiklah.
Tapi saya tidak janji akan berlama-lama. Ayo. Mau kemana kau Teto? Bu, saya mau nginep di rumah teman, Bu. Mengapa cepat sekali? Tidak apa-apa, si Bu sudah baik kok sama saya. Ya sudah, hati-hati ya. Saya pamit, Bu ya. Iya. Kelihatannya Atik senang dengan kehadiranmu nak Teto. Apa seperti itu, Bu? Atik dengan suaminya itu kurang harmonis. Semenjak kedatanganmu, Atik itu lebih ceria. Apa dia sedih karena saya, Bu? Atik sih mengaku kalau masih menyukaimu. Sedemikian denganmu nak Teto, apa kamu masih menyukai anak ibu? Untuk saat ini saya hanya menjadi kakak untuk Atik, karena Atik sudah bahagia bersama Jana dan anak-anaknya. Ya sudah, kalau gitu ibu mau ke dapur dulu. Mas ternyata orangnya sama seperti yang kupikirkan. Pendiam dan pintar menyembunyikan perasaan. Pantas saja Atik tidak bisa melupakan Mas. Seperti itu. Maaf jika saya mengganggu keluarga kalian. Tidak apa-apa Mas, tapi saya senang Mas datang. Setidaknya bisa membuat Atik ceria. Mas Seto, Iya, Tik. Sepertinya aku mendengar suara burung manyar. Aku belum pernah mendengar suara burung seperti ini. sebenarnya suara ini itu suara burung ciblek Mas. Burung ini biasanya tidak pernah di tempat ini, bahkan jarang. Burung ini seperti kamu, Tik. Lincah, cerewet, dan memegang ideologi sampai saya tidak berani mendekatimu. Sungguhnya aku mengharapkan Mas Seto, namun takdir berkata lain. Aku ditakdirkan dengan Mas Jana. Sudahlah, jangan kau sesali. Mari kita pulang, hari sudah sore. Kau benar Mas, sebaiknya kita pulang. Ibu, Mas Teto, Atik pamit ya. Nanti semoga di sana bisa selamat sampai tujuan. Ibu, Mas Teto, kami pamit. Doakan kami pulang dengan selamat. Pasti ibu pasti akan mendoakan kalian. Informasi terbaru kali ini, pesawat Merpati Airline dengan nomor MA900 yang ditumpangi oleh jemaah haji asal Indonesia Kloter 28 jatuh di perairan Sri Lanka. Seluruh penumpang meninggal dunia, termasuk pilot. Hingga berita tersebar, belum ada keterangan resmi dari pihak penerbangan. Sekian informasi terbaru kali ini. Terima kasih. Sudahlah Mas, Atik tidak akan tenang jika kamu tidak bisa mengikhlaskan kepergiannya. Maafkan aku, Barbara. Akan ku coba mencintaimu dan melupakan Atik. Jangan dipaksakan Mas kalau kamu tidak bisa. Biarkan dia jadi masa lalumu yang berharga. Terima kasih, kamu memang wanita yang paling baik. Yang penting sekarang kita harus menjaga anak Atik. Kasihan mereka. Itu pasti, aku akan menganggap mereka seperti anakku sendiri.
Setelah kejadian itu, hari-hari Teto sangat berat. Namun Barbara selalu menyemangatinya jika masa lalu untuk pembelajaran agar masa depan lebih baik. Untuk apa kalian datang ke sini? Untuk apa Anda bilang? Negara ini sudah menjadi kekuasaan kami. Namun, apakah itu sudah kuasa Anda untuk mengusir Belanda? Untuk apa Belanda di sini kalau hanya bisa menyiksa pribumi? Namun, lalu Anda? Lebih baik Anda menyerah sekarang daripada kami alah lalu. Untuk apa kalian datang ke sini? Untuk apa Anda bilang? Negara ini sudah menjadi kekuasaan kami. Namun, apakah itu sudah kuasa Anda untuk mengusir Belanda? Untuk apa Belanda kalau hanya bisa menyiksa pribumi? Satu, dua, tiga lo. Ngerti lo. Yes. Bagaimana kabarmu, Teto? Sudah lama kau tidak memberikan kabar pada kami. Bagaimana kabar istrimu? Seperti itulah. Masih kau mencintai Ati? Entahlah, padahal zaman sudah berubah. Teto, Ati, aku rindu padamu, Mas. Sek. Mau kemana kamu, Teto? saya mau nginep ke rumah Simbo. Mas Teto. Loh, piye toh, Cok? Aku ki wis ngomong mbek kowe, Mas Teto. Lincah, cerewet, dan memegang teguh ideologi sampai aku tidak berani mendekatimu. Iki aku tenanin. Rano motor demi Allah. Mas Teto. Ya, Ti. Sepertinya aku mendengar suara burung manyar. Aku belum pernah Akan tenang bila kamu tidak bisa melupakan kepergiannya. Maafkan aku, Barbara. Aku akan mencoba mencintaimu dan melupakan Ati. Jangan dipaksakan untuk melupakan. Biarkan dia Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja disumpah. Ini saya mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Jangan lupa nanti itu ya dimasukkan ke dalam videonya. Like and subscribe. Jangan lupa Bu Ana ya tonton sampai habis puasa itu udah tulus banget kalau lihat video kita. Babak 6. 6 orang. Babak piro ya, Mbak? Bu Ana jangan lupa nonton ya Bu Ana. Jangan lupa di like and subscribe. Karena puasa itu ya nonton video kita itu berkah banget. Betul banget. Akan mati. Ayo, sudah. Kasih toh.